Hadirin wal hadirat jemaah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuki acara inti yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Ahmad Syafi'i dari Rantau. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala aidan, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Aw qama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena dengan berkat rahmat, limpahan taufik hidayah serta inayah jualah kita dapat berhadir pada malam hari ini, yaitu dalam rangka acara peringatan maulidnya junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam tak lupa pula kita ucapkan kepada Nabi kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in ila yaumil qiyamah. Al-Mukarram wal Muhtaram yang ulun hormati dan ulun muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat pencinta maulidnya junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang ulun hormati kepada pembakal atau kepada RT dan RW jajaran sekaliannya, dan yang ulun hormati kepada panitia atau penata acara pelaksana maulidnya junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat acara kita pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala selalu senantiasa menurunkan rahmat bagi kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita dapat syafaat Rasulullah, wabil khusus di hari kiamat nanti. Ujar Nabi, man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa membesarkan kelahiranku, maka orang itu berhak dapat syafaatku di hari kiamat. Nah, jadi kita dalam rangka acara peringatan maulid ini semata-mata kita membesarkan cinta dan mengagungkan, membesarkan kelahiran Nabi. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Rasulullah barataan. Artinya bilanya kita dapat syafaat Rasulullah itu dalam jaminan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka itu yang kita cari-cari itu supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Rami ya kah? Rami acara peringatan Maulid ini. Ini kan macam-macam tersedia ya kah? Ini dengan berkat apa? Berkat Rasulullah. Macam-macam buahnya ya kalau buah kanas, buah pisang, buah semangka, buah nyiur ya kah? Buah ini apa ngarannya, buah timbatu kada ada bang. Ya kanya buah timbatu ada gatalan
tahu ya kalau buat tim batu lah nang kulang kaling tuh. Nah itu baik juga ada dibuat panitia dalam langgar ya kalau gatalan ya tidak itu. Tapi kalau dijarang diulah kulang kaling ampih gatalan ya kan. Nah ini ya kan dengan berkat Rasulullah. Nah jadi apa ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, man amfaka dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Barang siapa menggunakan hartanya sadirham ya kan, sadirham itu adalah kurang lebih ya ibarat duit 100.000, kana rafiqi fil jannah, untuk peringatan maulid Nabi, kana rafiqi fil jannah adalah bakawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq lawan aku di surga kaina. Ya kan, jadi nang mana pian mengorbankan harta itu adalah sebagai bukti rasa cinta pian membesarkan kelahiran Nabi. Nah jadi kaina bakawan lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam surga. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu di dalam kitab Ihya Ulumuddin ya kan, ditanding iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq dengan iman kita orang beriman yang biasa nih tak barat iman Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ya kan. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini kalau masuk surga jelas sudah surganya itu nang kelas VIP. Itu ya kan, amun kayak kita ini kan misalnya kelas ekonomi kan untung masuk surga. Ya kan, ibadat banyak kulir ya kan, sembahyang kulir, langgar pina langgar berasih tapi ya kan namun nyumbayang tapi ada. Tapi di sini banyak aja penyumbayang aja lah, pangalanggar aja. Ini pembuktinya nah bibinian lalakian banyak aja dilanggar cuma saat ini ya. Sudah subuhnya kan ada lagi ya mang. Jar kaum subuh jar. Nah ya kan subuh jar kaum no subuh pulang sampai lah jar. Nah makin belingkun pampiannya. Tahu lah bah ini bahasa rantau. Nah ya kan sabali bilanya orang Jawa kada mengerti bahasa rantau. Makin betukup no makin bebungkun. Ya kan. Itu ya kan pampinnya subuh 2 sab ya kalau orang dikira kan 2 sab nang 2 baris nih itu sakalnya kan 2 sab ti imam saikung makmum saikung. Nah 2 sab yo ngarannya. Ya kalau jadi jangan sampai ya kan cuma hanya langgar ya kan langgar. Tapi orangnya kadada percuma cuma kayak orang bahari itu langgar halus-halus tapi orangnya rami-rami ke langgar ya kan ke masjid sembahyang berjamaah. Nah, kenapa jadi dianjurkan ya kan? Karena ini suatu kewajiban terhadap Allah Ta'ala. Jangan sampai kita ya kan memuji Rasulullah tapi ajaran Nabi yang dibawa syariat oleh Nabi kita sia-siakan, itu percuma aja ngarannya. Kenapa? Nabi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau dilahirkan 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal hikmah itu adalah yang dibawa Nabi 12 perkara. 12 perkara iman, Islam dan ihsan. Iman ada 6 perkara ya kan, rukun iman ada berapa? 6 kalau. Nah, nang kedua rukun Islam ada 5 perkara. 5 tambah 6 11 ya kan. Tambah 1 rukun ihsan itu ada 1 rukun ihsan jadi jumlahnya 12. 12 perkara lah yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 12 perkara. Iman ya kah, kita rukun iman ini adalah berkaitan dengan ilmu tauhid. Untuk pengenalan kita kepada Allah Ta'ala wajib kita bibini lalaki menuntut ilmu itu, yaitu adalah ilmu tauhid ya kah, bahwasanya kita beriman kepada Allah Ta'ala. Artinya bujur-bujur beriman kita harus mentaati apa-apa yang diperintah oleh Allah Ta'ala. Itu adalah Rasulullah yang membawanya asalnya dahulu. Ya kan, Islam pulang ya kan, ini berkaitan dengan ilmu fikih. Ilmu fikih wajib kita tuntut juga. Udah tua kayak kan misalnya bahari kada tahu apa-apa, wah ini masih ada umur, nah sempatkanlah kita mengaji menurut ilmu fikih karena ini suatu kewajiban. Inilah yang dibawa Rasulullah. Ihsan ya kan, nang apa ihsan itu satu adalah berkaitan dengan ilmu tasawuf, ilmu akhlak ya kan. Makanya Nabi kan innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku jar Nabi diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Dan makanya bahari itu zaman jahiliyah ya kan. Zaman jahiliyah itu zaman orang yang kada tahu apa-apa. Artinya kan zaman jahiliyah itu jar pintar urusan dunia, jahil urusan akhirat. Itu ya kan sebelum lahir Nabi kan itu zaman jahiliyah.
luar biasa. Bilanya ada bibinian lahir itu dibunuh ya kan. Makanya bibinian itu jakanya bibinian kita nih lahir sebelum lahir Nabi kada ada harapan hidup. Untung ya kan bibinian itu lahir masa sudah Nabi hidupan. Tapi zaman Nabi Musa bilanya ada lalakian ya kan lahir dibunuh. Baik juga kita lahir ya kan belum zaman Nabi Musa ya kan tidak ada hidup. Syukur benar kita lawan Allah Ta'ala tuh. Apalagi jadi umat Rasulullah itu gara-gara zaman kejahilan. Ya kan padahal apa cuma nyangaran zaman jahiliyah ini kan siapa nang kuat, siapa nang berkuasa, itulah nang segala-galanya. Itu zaman kejahilan tuh. Tapi sudah Nabi sudah diutus ke permukaan bumi, itu Nabi kita ya kan memberantas segala kejahatan tadi. Asalnya orang yang kada menyembah Allah Ta'ala, menyembah patung dan berhala, kemudian Rasulullah mengajak untuk supaya menyembah kepada Allah Ta'ala. Gara-gara jahil ya kan, jangannya jahil ini jangan dilihatkan kita. Ada lagi yang kita wajib kita tuntut, mengaji, belajar ilmu Al-Quran, belajar ilmu tajwid, itu hukumnya wajib juga. Ada pun fardu kifayah ya, tapi amalkannya fardu ain sama ya, berarti belajarnya fardu ain juga. Nah itu wajib ya kan tuha kan. Jangan ya kan dilihatkan kita kada bisa mengaji. Bayang mengaji ya kalau dilanggar pulang bulan puasa jalika jajaud jalimin dilanggar nah kayak itu mengaji. Majar kakanakan harap-harap 10 Al-Quran nya itu kan ada perbedaannya. Zalika jazaa'uz zalimin ja ya kan jim ja za zai ada perbedaannya. Disuruh pulang baca rawi pulang ya kalau wala kadit tapaksa sallallahu alaihi wasallam di orang karena nambah paksaannya wala kadit tasapa bisa orang tapaksa ya kan. Hanya hendak harus tampil nih pulang di tengah orang banyak. Hanya kada bisa. Itu kada usaha ya. Itu hendak dibuncu-buncu aja siapa sih tukang gancang makan aja nih. Ya kan tapi belajar ya kan belajar. Baik disuruh pulang membaca salawat kamilah ya kan angkat bisa nih. Allahumma sholli salatan kalimatan salatan jerna bisa tak itu ya kan. Macam-macam mayo gara-gara jahil. Tapi hendak tampil ke tengah orang banyak ya kan abang mikrofon. Amun Al-Quran dibaca ya kan didengar orang-orang namun dengar tak umpat berdosa. Ya kan jadi bulan puasa itu kan bagus-bagus saja di imam ya kan bagus-bagus bacaan suara bagus banyak ada ya menyiwa ada aja pun kari-kari. Nah jangan menuruti nang kayak di HP nang tarawih 7 menit itu kada sah sembayangnya. Mau bilang kayak disusai hantu kayak itu sembayang tarawih. Bismillahirrahmanirrahim ya kan. Itu gasan apa sembahyang kita ya kan beribadat amun kada diterima Allah Ta'ala itu kada jadi apa-apa juga kada jadi hasil kita nih ya kan supaya jadi hasil kebaikan-kebaikan yang kita gawe dan ada tata caranya. Nah ya kan tata caranya ada tumak ninahnya amun peracau itu ya kan antuk kada kau diumpati bilang hanyut kai di belakang ya kalau bilang hendak siup kai. Cuma orang banyak yang ketujuh ya setiap kejahatan itu pasti ada yang mengumpati. Nah setiap kejahatan itu pasti ada aja bahkan banyak mengikutnya pulang. Ya kan kayak nabi kita ya kan nabi kita ini adalah nabi penutup segala rasul-rasul dan nabi-nabi. Kada lagi kan nabian itu habis sudah masanya. Makanya kan wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli syai'in alima. Nabi itu adalah penutup segala nabi-nabi dan rasul sudah. Kada ada lagi nabi-nabi sesudah nabi kita ini. Apapun orang-orang itu paling jadi orang wali, orang saleh karena mereka beramal saleh berdibari Allah Ta'ala pangkat kewalian. Tapi kalau urusan nabi itu kada ada lagi habis. Kalau misalnya ada di daerah sini mah aku jadi nabi itu wajib kita kada percaya. Ya kan dahulu ada di Jawa, di daerah Jawa apalah Jawa Tengah, Jawa Barat ngaran Tukimin. Mengaku jadi nabi langkar gin kadang ngaran anti minta maaf lah ini minta maaf kalau ada ngaran kayak itu lo kada menyinggung kada ngaran Tukimin mengaku jadi nabi langkar kada ngaran maka mengaku jadi nabi umat
Coba kalau dia Nabi kan, ya Nabi salam alaika ya Rasul, bagus ya kalau. Namun ya tukimin salam alahan kada langkar. Oh mak, inilah minta maaf kalau dengaran lah, kan kada bagus kalau. Ya kan sairan itu kada langkar lagi am. Itu makanya nang dahulu kan ada jo di daerah Barabai kan ya kalau mengaku Nabi jo Udin ngaran. Coba kan ya Nabi salam alaika, bagus ya kalau ya Udin salaman ada langkar, ada usaha mengaku-ngaku Nabi nang itu putungan kada langkar ya kalau cumanya gara-gara apakah itu pasti jangan nyentuh hendak urusan dunia. Itu kita wajib pada percaya amun ada nang lain tuh mengaku nabi-nabi. Itu ya kan mengaku Habib pada jua ya kalau putungan bayi hidung mancung ya kalau pada hidung mancung misalnya dia apa nya karena disambung-sambung ngelon. Ada boleh hijau itu ya kalau itu kan katulahan lawan kuitan seorang kada Habib itu kan juriat jaka keturunan, namun keturunan seorang kada Habib ya kada apa syukuri aja. Yang penting alladzina amanu wa amilus shalihat, beriman dan beramal salih kita itu. Kita beramal salih, beriman kepada Allah Ta'ala, beramal salih. Inilah nang kita nang harus kita laksanakan selamat. Kada sangali bakaku-kaku nang urusan nang lain-lain. Itu ya kan. Jadi Rasulullah ya kan ini makhluk yang paling mulia, paling istimewa. Makanya kita rayakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq jadi menafkahkan menggunakan harta itu sadirham itu jangan tuh 100.000. Ya kan 100.000 misalnya nukar sumangkanya kan ya kan 10 biji 100.000 misalnya itu sama kayaknya bakawan lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam surga ya kan. Ada namanya nyiapkan akuanya, ada namanya nyiapkan nasi bungkusnya misalnya. Itu sama aja. Yang penting kita ta'ziman wa takriman lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang penting bujur-bujur hati kita membesarkan, memuliakan ini Nabi yang paling istimewa. Ya kan Nabi kita ini ya kalau ada lagi wadaannya apa aja ya kan ada wadaannya, bahkan paluh sidin bau harum ya kan. Amun paluh kita cium aja masing-masing. Ya kan kita nih bawa paluhan bau apa? Mengaku Nabi bau masam juga itu. Tapi kalau paluh Rasulullah harum. Ya kan paluh Nabi harum. Rupa langkar pulang ya kan. Kada ada sedikit celaannya. Itu ya kan sampai-sampai kan yang dianggap kotoran Nabi itu kada kotor. Kenapa? Karena sahabat Rasulullah ada itu pernah minum banyu kancing Rasulullah. Buktilah banyu kancing Nabi itu tak kinum sahabat. Bukti kada najis, kada buktinya nyaman, maka habis sebetul aku waktu amun nang kayak gitu coba kan. Ya kalau nang bilang kada nyaman itu keciuman gini, luar baunya udah bau kami kita nih. Berarti ya kalau suci kalau maka jar Nabi bilangnya adat ikam mana butulku wahai sahabat itu kan namun kada salah Abu Ayyub Al-Ansari kan sahabat Rasulullah. Diandaknya kan Nabi kan pas waktu itu di atas luting di atas itu kan ada WC pak aminin di butul di anak sindin sakanya dikinum oleh sahabat tadi. Ya kan jadi jar Rasulullah selama-lamanya engkau kada akan sakit parut. Ya kan ini ya kalau kelebihan daripada Rasulullah kada ada nang kuturnya di Nabi itu apa aja kada ada nang kuturnya. Ini ya kalau hebatnya Rasulullah. Jadi jangan nyantuk kita senantiasa inilah kayak yang satu-satunya makhluk Allah Ta'ala yang mulia yang memberikan syafaat kita di hari kiamat. Yang penting kita ya kan mencintai. Ada kisah seorang sahabat Rasulullah ya kan, sahabat Nabi bujur-bujurkah jar Nabi cinta. Ya kan karena man ahabbani kana ma'i fil jannah. Orang yang cinta jar Nabi lawan aku beserta aku lawan di dalam surga. Jadi ditakuni Nabi badua laki bini jar Rasulullah wahai seorang laki-laki ikam cinta lawan bini kama cinta lawan aku kah? Jar nang sahabat Nabi seorang laki-laki itu ulun cinta lawan pian wahai Rasulullah. Jadi jar Rasulullah jar Nabi nih kalau nang bini ikam cinta lawan aki kama cinta lawan aku kah? Jadi ujar seorang perempuan tadi ulun cinta pian Rasulullah pada laki ulun sama-sama dua laki bini kecintaannya kepada Rasulullah. Karena ujar Nabi bilangnya orang yang cinta lawan aku kana ma'i fil jannah beserta aku jar Nabi dalam surga. Jadi jar Nabi amun ikam bujur-bujur cinta lawan aku ikam harus membuktikan
Karena ujar orang, kata-kata ahli orang bercinta, cinta tanpa bukti cinta yang palsu deh. Ya kan, cinta tanpa bukti itulah cinta yang hampa ngaranna. Jadi cinta itu harus ada pembuktiannya. Ya kan kayak pian yo kan cinta lawan bini. Jar bini kan ya kan tuh nukarakan ini, hakun menukarakannya ada duitnya. Mun ada duitnya kada kawa juga. Minta maaf ya seorang namanya. Jangan bini tukarakan baju nang 2 juta kada ada duit jangan laki nah kapak saya bahutang ngajarna. Tapi nang lagi ya kalau cinta itu pembuktian cinta tuh ya kalau harus ada buktinya. Jadi jar Nabi amun ikam 2 laki bini cinta lawan aku, ikam rela membakar bini kam. Bakar jar nang jar Rasulullah di hadapanku bini kam, ambil kayu bakar. Ayo. Wani mong gusang bini jar nang jar Rasulullah ikam wae nang bini cinta kalau aku ikam harus menuruti apa nang kusuruh lagi kam. Nang laki kan ngaran bujur-bujur cinta dengan Rasulullah. Ya kamu ambil kayu bakar. Nang bini cinta juga berdiam aja. Berdiam aja rela dibakar nang laki karena ini perintah Rasulullah. Kemudian ya kayu bakar sudah tak kumpul. Dilikit apinya ya kalau digusang dibakar hidup-hidup nang bini tadi. Pas sudah dibakar ternyata ya habis sudah kayunya tadi. Nang bini jangankan kepanasan, kadinginan dalam api, kada gusang. Jangankan gusang sabilah rambut, baju aja kada gusang. Jadi ujar Rasulullah, inilah bukti seseorang yang mencintai dengan aku, maka orang itu tidak akan terbakar oleh api. Ya kan? Makanya orang yang cinta dengan Rasulullah kada akan terbakar oleh api dunia nang ini kada membakar, apalagi api neraka kayaknya. Di dunia waktu hidup kada membakar. Makanya ya kalau maulid ini kan luar biasa kan. Ya kehibatnya ya kalau kan kita memperingati maulid Nabi ini mudahan makin menambah rasa cinta kita kepada Rasulullah. Itu contohnya ya kalau sahabat kada gusang nang bini tadi bingung nang laki. Jar Nabi itu buktinya orang yang cinta lawan aku kada akan terbakar oleh api apa jua pun. Ya kemudahan kita ini selamatan bertahan ya kalau itu yang penting ya kah kita apa artinya selalu ya kan selalu banyak bersalawat lawan Nabi, wabil khusus bulan Maulid. Ini para habis sudah ya kan, malam ini malam ke-27 bulan Rabiul Awal. Mudah-mudahan ini dipanjangkan Allah Taala tuh umur kita pulang Rabiul Awal akan datang, karena bulan ini adalah bulan penyebab segala adanya sesuatu apa jua pun, apapun yang mulia itu dengan sebab Rasulullah. Malam bulan Ramadan malam nang mulia, malam Jumat malam nang mulia, malam Lailatul Qadar malam mulia. Tapi kalau kada ada malam 12 Rabiul Awal, Allah sabaratan kada menjadikan malam-malam nang mulia itu tadi. Makanya wa kullu syai'in yasrifu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap sesuatu nang mulia itu dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan dengan sebab Rasulullah. Makanya kita bersyukur benar ya kan. Alhamdulillah kita jadi umat Rasulullah. Jadi perbanyaklah bersalawat dalam dunia. Maka salawat ini ya kak bagi siapapun ya kak hendak mendapat kekayaan jar Nabi adalah baca salawat jualan aku. Ada hadis Nabi ya kak, man salla alayya khamsami'atin lam yabkir abadan. Barang siapa membaca salawat jar Nabi lawan aku 500 sehari ya kan 500 lam yabkir abadan, niscaya orang itu tidak akan mendapat kefakiran selama-lamanya. Jadi bilangnya membaca salawat 500 sehari, insya Allah kada batah susah hidup, kada susah di dunia, kada susah di akhirat. Ya kan amalannya adalah membaca salawat 500 sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu kan disugihakan Allah Ta'ala. Kita ini kan tujuh kalau kan hendak sugih ya kah, artinya kan kada sugih di dunia, di akhirat apa ya kah amalannya membaca salawat sebanyak-banyaknya, wabil khusus 500. Kalau jar abah guru sakumpul hendak tahu kita dengan kematian itu membaca salawat 1000 sehari. Tahu kayaknya kita lawan akan mati. Kenapa jadi tahu? Karena Allah Ta'ala memperlihatkan keelokan surganya. Diarahkan Allah Ta'ala surga, esok harinya kita mati, tapi mati masuk ke dalam surga. Jadi kalau pian hendak tahu lawan cagar mati, amalkan salawat 1000, jelas masuk ke dalam surga. Tapi jangan pulang kada sembahyang. Kayaknya salah paham. Ya kah? Kayak itu aku mah amalkan salawat saja. Kau aja kalau kada sembahyang zuhur asar, kada kawa. Ini kan kalau sembahyang ini kan ini modal aja kayak berdagang.
Kalau kita berdagang kada bermodal kawal lah. Nah, kada kawal harus ada modalnya itu, yaitu adalah mengerjakan kewajiban terhadap Allah Ta'ala. Nabi aja gini ya sembahyang sampai bangkak batis, padahal Nabi adalah sudah yang dijamin oleh Allah Ta'ala masuk ke dalam surga. Kada sing dosaan ma taqaddamin dambi wa ma ta'akhir. Ya Allah Ta'ala, Nabi itu adalah nang dosa nang telah terdahulu diampuni, dosa yang akan datang diampuni. Maka itu batis sampai bangkak beribadat. Ya kamu kita umatnya batamat sembahyang, di mana jalan hendak selamat ya kalau di mana jalan hendak selamat? Kada ada harapan selamat orang batamat sembahyang nah itu. Jangan diumpati lah bilanya ada nama membawai aliran-aliran batamat sembahyang, aliran-aliran mahina akan Rasulullah, memadahkan kada ada hadisnya bid'ah apa kesagalanya, itu jangan diumpati. Ya kada usah diumpati, itu ikam seorang hadis itu seorang kami yang penting ini ajaran yang benar, ada juga hadisnya udah samuan. Ya kita ini mengharap selamat dunia akhirat karena Nabi kecintaan Allah Ta'ala. Itu ya kan bilanya terhubung dengan Rasulullah, terhubung dengan Allah Ta'ala. Jadi sabaratan kayak sembahyang lu tinggal salah. Nah habis baterainya nih. Halo, nah itu jagar menyurampihan tuh adalah pesawat aja lagi nah ya kan ya jam 9:54 parak jam 10 bang dah. Kita mau kada sampai kita kayak jam 1 atau kada sampai. Itu orang bahari nang kayak itu jar ya kan. Orang bahari Isra Mi'raj tuh sampai jam 2. Karena jam Isra Mi'raj tuh subuh, walau pada kelahiran Nabi ini kan pagi juga. Anda kita sampai ke subuhnya tabulikan udah. Itu jarak aku mendengar guru itu bacaan jar. Kada mau ingat nang itu bacaan jar. Ayo paling 10 menit lagi hampir nama kita nah. Insyaallah tuh ya Allah nah. Kada bala lawasan yo rancak aja dah ya kalau mendengar peringatan cuma hikmah tambahan sedikit lah. Nah, yang penting kita mudahan kau mengamalkan beradaan. Nah, ya kan mudahan kau mengamalkan syariatnya apanya ya kan. Jadi adalah kisah cerita seorang laki-laki ya kan. Seorang laki-laki ini banyak menanggung hutang. Zaman Imam Hasan al-Basri itu Sayyidut Tabi'in. Nah, ya kan Sayyidut Tabi'in, Imam Hasan al-Basri ini Sayyidut Tabi'in karena kada menemui lawan Rasulullah, taibat amun lawan sahabat, itu ngarannya tabi'in. Jadi ada seorang laki-laki tadi banyak banget menanggung hutang. Datang kepada Imam Hasan al-Basri. Wahai Imam Hasan al-Basri, aku banyak nah wahai Imam Hasan al-Basri menanggung hutang nah. Kayak apa artinya supaya cara malunasi hutangku nah. Aku ini supaya hutangku lunas, aku ini mudahan nyaman bahagia juga sugih kayak orang juga nyaman artinya. Ujar Imam Hasan al-Basri, ikam amalkan baca salawat sebanyak-banyaknya. Insyaallah Allah Ta'ala akan malunasi hutang kam dan ikam disugihakan Allah Ta'ala. Ya kah? Jadi bulik ke rumah. Jadi jar nang laki kalau datang ke rumah nih kepada nabi ini jangan diganggu wahai istriku nah. Aku ini hendak beramalan. Hendak mengamalkan baca salawat karena disuruh Imam Hasan al-Basri tadi supaya hutang kita terbayar. Jadi nang laki kada diganggu nabi ini lagi, diamalkan nang seorang laki-laki nang banyak hutang tadi salawat sebanyak-banyaknya. Amalkan terus. Sesudah diamalkan ternyata seorang laki-laki tadi bermimpi lawan Rasulullah. Ini hebat ya kalau sawat mimpi lawan Nabi ini, masya Allah. Jadi jar orang nang mimpi lawan Nabi itu adalah awaknya ini bau harum 3 hari kada hakun hilang harumnya karena dengan berkat harumnya Rasulullah. Ya kan? Jadi kada hilang bila nyepian ada mimpi lawan Rasulullah itu bujur-bujur ya kan awak tuh cium bau harum kayak garuk tuh. Cuma nya lain pada harum. Karena nukar minyak harum di pasar nang bau garu sapukan kawak bagisah kalau kawan aku tahu lawan Nabi no buktinya aku harum aja padahal disapu lawan minyak harum bener itu kan bakar rambut ya kalau kada usah bakar rambut. Lalu tadi kemudian ya kan seorang laki-laki tadi mimpi lawan Rasulullah. Jadi ujar seorang laki-laki, wahai Rasulullah, aku banyak sakit hati tahu kapian ulunnya sakit hati wahai Nabi wahai Rasulullah. Apa aja Rasul nang kam sakit hati ya kan? Aku nih banyak menanggung hutang. Nah, ya kan banyak menanggung hutang. Nah, jadi ujar Nabi, ikam kalau hendak punah hutang kam, tamui kena raja, ya kan? Raja Umar bin Abdul Aziz. Pada waktu itu pemerintahan
kerajaan Umar bin Abdul Aziz. Jadi ujar Nabi padahakan aku berkirim salam lawan raja tadi, karena raja Umar bin Abdul Aziz inya membaca salawat 1000 sehari amalannya, tapi inya ragu-ragu pada waktu hari itu. Ujar Nabi entah 900 atau 1000. Nya ragu-ragu. Jadi padahakan bahwasanya Umar bin Abdul Aziz membaca salawat 900-annya, tapi jar Rasulullah aku menambahiakannya 100-nya jadi ganap 1000 salawat Umar bin Abdul Aziz tadi. Jadi itu aja jar Rasulullah kamu enak. Kemudian sudah tuntung pemimpinan Rasulullah esok hari datang kepada Raja Umar bin Abdul Aziz tadi. Kemudian setelah datang, pertemuan lawan raja. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa jar raja kabar? Alhamdulillah. Artinya aku hendak ada yang dibicarakan lawan pian wahai raja. Apa jar raja? Aku bahwasanya jar seorang laki-laki tadi, aku malam tadi wahai raja tamimpi lawan Rasulullah. Ujar Nabi haratnya artinya kayak itu tamimpi lawan Nabi. Kada pina peputungan kayak itu. Tapi artinya jar raja ya ada bapak. Apa jar Rasulullah tadi? Artinya kan Rasulullah berkirim salam lawan pian. Oh jar Umar bin Abdul Aziz bagus ya. Kemudian apa lagi bukti kami tamimpi lawan Rasulullah? Jadi pian wahai Umar bin Abdul Aziz ujar Nabi pian ini ketujuh membaca salawat 1000. Ya ke 1000 sehari, tapi pian itu kada tuntung. Pian kada tuntung membaca salawat 1000 tadi. Jadi pian itu membaca ragu-ragu sentau 900 atau 1000. Nah, jar raja bujur. Ya kah? Ujar raja bujur. Aku membaca salawat 900, tapi jar seorang laki-laki tadi bahwasanya salawat pian tadi sudah dibacakan Rasulullah ganap 1000. Lalu raja tadi kehimungan ya kah, gembira raja tadi ya kah, oh bujur artinya ikam pamuntuka itu bujur ikam tampilan Rasulullah. Jadi apalagi jar raja mbak itu, aku jarnya banyak berhutang, bayariakan hutangku. Bayariakan hutangku. Ya kan orang banyak berhutang ini biasanya kebanyakan kehendak duit kadada. Nah ya kan apalagi zaman wah ini orang hendak berumah nang langkar hendak jua, nah itu berusaha kadada aku entah hutang tuh. Ya kan antau kebanyakan apa ngarannya sedikit pemasukan banyak kehendak itu banyak juta hutang. Pemasukan seorang misalnya 1 juta ya kan, misalnya sebulan nggak 1 juta ya kan, pemasukan ya kan 1 juta, pengeluaran nang dikehendakin nang puluhan juta. Nah itu jelas sudah banyak hutang jagarnya. Makanya jangan ya kah apa nang mampu kita ini, karena Rasulullah sudah mengajarkan lawan kita hidup sederhana. Jadi ujar raja tadi ya kah, artinya jar raja beres aku bayarkan hutang kam nang tadi nang banyak tadi berapa hutang kam, jaka kayaan dianggap tuh paling banyak hutang 500 juta. Nah ya kali 500 juta beres jar raja, ikam hutang kam ku bayarkan 500 juta. Nah jar raja ku bari pang 300 juta ikam. Ya kah ayo dibari raja ya kayak duit tuh kan 300 juta pulang mayu gasan modal usaha kawa ya kah, gasan menukar motor kawa, bola rumah kawa 300 kan cukup ya kah. Nah ini dengan berkat apa? Dengan berkat membaca salawat sebanyak-banyaknya ya kah. Itu makanya kan lam yapkir abadan tadi, orang nama amal akan salawat 500 itu akan disugihakan Tuhan selama-lamanya kada mendapat kepakiran. Ya kah. Dan kita ini ilmu ya kah harus jangan dituntut juga, karena Rasulullah kan mengajarkan ilmu nang wajib juga, ilmu nang wajib ya kah. Ada baharilah kisah. Nah kita berkisah lah kisah orang bahari nih, kisah kada berilmu, kisah orang jahil nih. Hanya bahari itu kan hendak kawin, bilanya orang hendak kawin jar itu ditakuni oleh pangulunya segala rukun marukun sembahyang ya kah, mandi kan macam-macam ditakuni. Hanyarna hendak kawin ini kan orangnya jahil, ya kan orangnya jahil jadi gair. Tapi kan orang jahil nah ini ada besin kawan nang alim, ya kan alim kawan. Jadi jar nang orang nang jahil nah hendak kawin ini, nah aku kawannya nah hendak berkawin, hendak berbini. Jadi kamu kayak ini bilanya ditakuni pangulu, ikam diam di belakang pangulu, padahal kan aku lewat isyarat saja, ya kan. Lewat isyarat, jadi karena apa ditakuni pangulu ikam padahal kan lewat isyarat. Ya kan bari nikahan ya kan nang kayak ini nah kan kawat di belakang kayak itu nah ada nusianya. Nah kadang nang ada tawing tuh kan. Ayo jar kawan nang alim tadi siap. Ya kan.
pokok beres saja ngaran aku nih bakawan lo nikam siap jangan nanti kamu bantu. Lalu kemudian ya kan bepara diterima berdatang lebih binin terima siap sudah menghadap pangolo. Kemudian sudah dibacakan pangolo macam-macam sudah ya kalau kena akdun nikahnya apa ngarannya nang khutbah nikahnya dibaca sudah. Jadi jar nang pengantin tadi kan nang pengantin ini jahil orangnya kayak apa pangolo siapa udah jar pangolo tanang dulu sabar gitu dulu aku jar pangolo ada beberapa pertanyaan bila nyikam kau menjawab ayo siap jar pangolo ku nikahkan ya kalau kemudian ayo jarnya siap wadah itu orang kan di situ nggak ada tahu apa-apa jahil cuma di belakang nih ada kawan alim kan jadi nyaman juga kawan orang alim tuh jadi jar pangolo rukun Islam ada berapa nah jarang di belakang pangolo lawan isyarat nang alim di belakang pangolo ada 5 perkara ajar kita mesti menjawab 5 perkara aja padahal itu jahil cuma nang di belakang pangolo di barina aja marah jarigi artinya kan lewat isyarat 5 perkara ajarnya hujur jar pangolo rukun Islam kan yang pertama apa jar pangolo nah jar lawan isyarat lawan muntung-muntung 2 kalimat syahadat jar hujur pulang bujur nang kedua apa jar nah jadi belang pangolo artinya sembahyang 5 waktu jar bujur pulang kayak ini kalau kan sembahyang dengan Allahu Akbar bujur pada itu jahil baru penghitungannya kalau cuma ada nang itibari mah kan alim di belang pangolo deh nang ketiga jar pangolo jar nah jar bacalok ke kantong babagi menunaikan zakat jar anjir pemahaman bujur nang keempat apa jar pangolo pulang nang keempat apa nah jar artinya kada makan artinya puasa di bulan Ramadan jar artinya kan nah ini kan makan kada makan puasa di bulan Ramadan nang kelima apa jar pangolo ini terakhir nah bilanya beres ayo siap kunikahkan jadi lalu bingung nang ini nang kawan di belakang pangolo nih bingung mencontohkan haji tuh kayak apa nah aja batapak aja ke kepala nah memutar aja ke kepala jar nang jar nang kayak apa artinya menjawab itu nah kayak apa menjawab nah ngalisnya nah aja batapak pulang jadi pangolo kenapa maka bingung terakhir jawab jar pangolo nah jangan di belakang pangolo di pulang nah mutar jar kayak ayo jar pangolo apa jar rukun nang kalima yang terakhir rukun Islam obat nyamuk jar ya kalau nya gara-gara jahil mana ada kan rukun Islam nang kalima obat nyamuk aduh padahal ya kalau haji artinya kan menunaikan haji cuma kan bingung mengambil contoh jar pangolo sakit temen ini aja kan nyantun salah benar ikam tuh jangan tuh ada artinya kan ayo jar pangolo nangaran banyak bujur kayak itu kan ku maafi aja ku ampuni aja jangan nyentuh padahal bilang salah benar bang cuma nangaran kamarnya banyak bujur kan hendak kada nikahkan kasihan juga pulang ayo mbak salah satu jar pangolo ayo tuntung nikahkan oleh pangolo disuruh pangolo tanda tangan nah apa aja mbak tanda tangan dicinit bundar bulat kayaknya jar pangolo satu siapa ngaran kamu jar ulai jar ngaran ulai ya kalau nya kan Sulaiman jadi bagelar ulai bundar tanda tangan itu akibat gara-gara jahil ya kah nah jadi kejahilan itu jangan dianuakan jangan dibiasakan ya kah jangan dilihatkan ya kah bahari ya kalau orang berdosa selamat ya kah kada tahu apa-apa ada kekanakan hanya sekolah ini sekolah pesantren ini hafal jurumiyah atau kan dibacakannya bacakan ke sekolah pesantren jarnya kan tahu judul selamat nya hafal jurumiyah al kalamu wal abdul murakabul mufidu bil wadai jarna padahal ini dua selamat itu jurumiyah dibacakannya nih itu haro ya jua ya kalau jadi jangan sampai kita ya kalau anak-anak buah kita ya kan didik dengan ilmu-ilmu agama ya kan Nabi itu kan pas saja bang kayak dibawa ke pemulutan karena hadis Nabi ada adibu auladakum ala salasati khisalin jar Nabi didik anak-anak kamu itu dengan 3 perkara ya kan yang pertama hubbun nabikum mencintai nabi kamu nah ya kan bagus dibawa ke pemulutan maulidan ini bagus kakanakan biar bagaya di luar ya kalau ngaran kakanakan ngarannya itu ya kalau amun kita nang tuha bagaya misalnya itu tuha manganak ngarannya itu tuha hendak babini itu ngarannya jika dibini akan bisa ampih itu bagaya
nang bibinian misalnya panggaya aja ya kalau nah itu ngarannya anak balaki itu ngarannya ya kan jadi ujar Nabi kan didik anak-anak kita itu dengan 3 perkara hubbun nabiyikum mencintai Rasulullah kekanakan itu bawa ya kan basalawatan suruhnya membaca salawat nah bagus nah ya kalau lagi kekanakan itu kan dilajarin nah jurungi tasbih ada wah ini kita nusia ya kah ada tasbih lagi dijurungi HP ya kah nah jadi mau kekanakan itu main video game ya kah apalagi apa ngaran itu nang permainan tuh ya kan nang baju jualan nah itu tak masuk aja judi ngarannya Mobile Legend nah ya kah nah itu kan kadang kekanakan aja nang tuha juga itu juga ya kalau jangan lagi nang kayak itu ya kah kasihan babu buang duit permainan haram hukumnya ya kah kada boleh no ya kah bilangnya no bertengah malaman hakun kada taguring ya kah subuh melandau subuh kada basubuh nang kayak itu digawi ini adalah sesuatu nang dilaknat Allah Ta'ala nah ampihan sudahlah ya kalau kita kan jangan bawa warahan ya kah asam janar aja saya pemasam banar itu nak kada usah bawa warahan nah, jadi didik anak-anak kita itu ya kah ayo ngaran zaman wah ini bahapi cuma kita kontrol artinya nah sembahyang kita ya kah kakanakan itu ya kan Nabi mengajarkan bagus benar umur 7 tahun dilajari sudah suruh sembahyang ya kan disuruh nak itu kan semua nyuruhnya itu tiap waktuan zuhur asar maghrib isya subuh kada akun sembahyang kada apa-apa ya kan umur 10 tahun kada akun sembahyang paksa dipukul nah ya kan cuma memukul jangan nak kayak memukul nak kayak mikitisun nah itu oh ya kan bayang anak kada sembahyang tamparan nak kayak tamparan tisun itu hanyut seorang gina mau bati ya kalau artinya kan menampar dibatis kah menjarai ya kan itu umur 10 tahun karena bilanya umur 20 tahun pian bina pukul-pukul ditamparnya seorang pulang seorang udah tua ya kah nah kalau ngalih menyuruh makanya kan lagi kakanakan itu dijantik-jantik kayaknya kan membalas juga amunah udah tua ya kah aku menimpas kalau seorang ya kah jadi kan bagus aturan Rasulullah tuh mengajarkan ya kah amun kita ini dasar kada mendidik ya kan bebarangnya jadi nusia ya kah saja jadinya aja orang tuh jadi nusia ya kalau kasihan ya kalau jari anak-anak buah itu nang baik-baik ya kan sembahyang dilajarakan kemudian ujar Nabi kan wahubbu alin apa hubbu nabiikum wahubbu alin nabi dan lajari anak-anak kita itu mencintai keluarga Rasulullah ya kan mencintai keluarga Nabi makanya ada buan habaib kakanakan disuruh ya kan ambil barakat nah itu termasuk mencintai keluarga Nabi itu nang ketiga wa qiraatul Quran ya kah membaca Al-Quran wah ini alhamdulillah ada ya kah tika Al-Quran nah itu bagus ini adalah nang diajurakan Rasulullah maka bilanya kita laksanakan semacam itu tadi ini adalah salah satu kesenangan kebahagiaan Rasulullah amun Rasulullah gembira senang nah ada harapan kita selamat barataan karena kan anak ini jari ya kah anak itu bisa jadi racun bisa jadi obat ya ke anak nih kan 2 perkara ayo nya nang jadi racun nih kakanakan ya kah seorang pa ibadat seorang menurut ilmu seorang pa amal ya kah pokok kebaikan banyak tapi anak dilihatkan maksiat anak dilihatkannya menyabu melimpuk ya kah limpuk tuh kan gak lim sandal jar Habib Mustafa bilanya mahiyut limpuk itu bungul pada sandal ya kalau gak malim sandal maka dihiut kakanakan nah ya kah hendak nak kayak orang menyabu tuh kada ada duitnya ya kah limpuk diisap haram hukumnya obat-obatan ya kah jinit pulang nah jangan cinit kepala nah ya kalau nah gara-gara menjinit nah itu kada boleh ditagur anak buah kita mun sampai nang kayak itu ya bilanya udah tamakan benda-benda yang haram ya nah hendak manu kalau seorang waninya pampihannya karena sudah ditamakan nang apa jangan itu nang merusak akal pikirannya sudah ini kan pak ibadat nang kuitan ya kah ketika nang ini hendak ketika jaruh sudah mati dalam kitab tulisannya nang kuitan salangkah lagi hendak masuk ke dalam surga maka anak di dalam neraka ya kah kada terima jarna anak aku wahai Allah ya Rabbi aku kada terima umakulon abahku itu nah masuk neraka malaikat jar malaikat ikam lagi bahari ikam lagi dalam dunia ikam bungul ikam hidup kamu kada pintar ikam katuju menjablai katuju
mau kan ka ikam jua ya kala menyabu ikam jua manjinit samuan pemainan bajudi mancuntan hayam orang mancuntan sandal orang nah samuan kam gawi bari ikam wajar ya malaikat masuk neraka umah abah kam tu pa ibadat umah abah kam tu baik gawiannya wajar umah abah kam tu masuk surga. Jadi jangan anak aku kada terima aku waktu dalam dunia aku kada dididik oleh umah abahku. Umah abahku tuh bujur pa ibadat cuma aku nih pokoknya minta duit jorongnya kada tahu urusan gawianku nih nang kaya apa kah aku anak tilir kah anak apa kah mangkut anak kurang kah mangkut bibinian kah mangkut jablay kah kada tahu urusan nang penting apa nang ku gawe kan ama abahku tuh jorongnya terus tahun aku duit kada ada istilah memperhatikan pendidikan agama. Lalu malaikat balapor ya Allah ya Rabbi kayak apa ini keadaannya. Nah ini nang anak kada terima nah itu umahnya selangkah lagi ke surga. Ayo selangkah lagi ke surga. Jadi Allah Ta'ala mun anaknya nang itu mah doakan bujur pengakuan anak ke Allah Ta'ala sirit umah dan abahnya anak masuk ke dalam surga tadi caburakan ke dalam neraka selama-lamanya jua. Ini adalah anak nang menjadi racun bagi kita ya kah gara-gara kita kada mendidik lawan ilmu agama lawan kebaikan berbahaya ya kalau maka oleh sebab itu kita nambahin anak beruntunglah bagi anak-anak yang berhasil dididik di dalam kebaikan, di dalam ilmu agama, di dalam mencintai Rasulullah, di dalam umpat maulidan ini beruntung nangka itu. Inilah ada kisah cerita orang di dalam kitab juga ada kisah cerita ini seorang laki-laki tersiksa dalam kubur. Ya kata siksa dalam kubur dipukuli malaikat mungkar nangkir habis-habisan ya kah dipukuli mungkar nangkir habis-habisan. Jadi itu udah sekian lama lawasnya berapa tahun lawasnya udah lawas disiksa nih ampih malaikat mungkar nangkir memukuli stop udah dibebaskan daripada azab kubur. Jadi ujar nang disiksa tadi napa pian artinya napa mungkar nangkir jadi ampih memukuli aku ujar munkar nangkir ikam jadi kami ampih kami selamatkan daripada azab siksa kubur. Tuh ada anak kam sakulah tika Al-Quran hanya bisa Bismillahirrahmanirrahim. Nah hanya bisa baca Bismillahirrahmanirrahim dengan berkat anak kam bisa baca Bismillahirrahmanirrahim maka ikam kami jar munkar nangkir lepas daripada azab siksa kubur. Untung kalau anak nang bisa baca Bismillah belum bisa sembahyang lakinya belum basalawatan nangka ini untung kuitan kita dalam kubur apalagi kita khususkan hadiahkan pahalanya lawan umah abah kita. Nah nangka ini hadiahkan aku hadir di majelis ilmu di majelis salawat pahalanya ku kirim makan ke umah abahku tuh kuitan dalam kubur tuh tarang kubur sidin. Ya kita pun kayaknya masuk ke dalam kubur kita insya Allah tarang yo kubur kita selamat kayaknya menjadi raudhah min riyadil jannah. Nah ya kak itu harapan kita harapan besar kita tuh ya kak jangan kayak bincong ngelakuan ya kalau ada kisah terakhir adalah bincong nih maksiat ya kak bincong maksiat ada kalau bincong nang ajar nang bagaliwe itu kan jadi ngaran bincong ini maksiat ya kak pampiannya mati pampiannya ya kak mengaran maksiat saja gawin mati tersiksa dalam kubur. Ya kak jadi pas masuk ke dalam kubur ditakoni oleh mungkar nangkir jar mungkar nangkir lawan bincong nih marab buka jar mungkar nangkir siapa Tuhan kamu apaan sih buka-buka segala jar nyengaran bincong nah jar mungkar nangkir ini kada pintar ini kada biasa aku menjawab ya karena Allahu Rabb marab buka ya karena Allahu Rabbi siapa Tuhan kamu Allah Tuhanku siapa kan nabi kamu Muhammadun Nabi dan Nabi Muhammad nabiku. Apa agama selalu memaafkan karena sifat Rasulullah ya kah barar raufa nabi itu pemaaf kada pendendam ya kah. Nah jadi bilanya sifat pemaaf inilah sifat Rasulullah sifat yang mulia ini sifat orang nang akhlak menjaga masuk ke dalam surga. La yaqulu wa la yafalu illa ma'rufa tiada berkata-kata Rasulullah itu melainkan yang baik ya kah. Nabi itu kada berucap kada saha hangusnya aja berpandir ya kah. Lawan nang anom menghargai nang anom lawan nang tuha sama-sama saling menghargai ini akhlak nang ditanamkan oleh Rasulullah kepada kita bukan sama-sama saling menghina ya kah bukan sama-sama saling meremehkan. Maka itu ya kah makanya Nabi diutus sebagai kan wa ma arsalnak ka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu diutus sebagai rahmat bagi sekalian alam. Ya kan nikmat adanya Rasulullah
untung kita ada Rasulullah ya kah. Nah alhamdulillah. Nah ya kah harinya pindah landung udah nah ya kah. Nah artinya kan ini kan pesawat tadi pemula ya, kalau jadi ini pindah landungnya batis pindah sakit ya udah. Nah itu aja yang dapat disampaikan lah, mudah-mudahan ada manfaatnya dan barakahnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa kita, kabul segala hajat-hajat kita, hajat urusan dunia maupun urusan akhirat, dan mudah-mudahan selalu dipanjangkan umur dan selalu berbuat taat ibadah kepadanya, kabul segala hajat-hajat kita, hajat urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala tilkan ya hadrat Nabi al-Fatihah.